Rüzgarlı ama güneşli bir gün. Atay'la yine kreşe gidiyoruz. Rutinlere hızlı bir dönüş yaptık. Yarın da hem okullar açılıyor hem de bizim işler başlıyor. Günaydın sevgili dostlar. Çok heyecanlıyım. Bugün ilk iş günüm. Birazdan işe gideceğim. Az önce Atay'ı kreşe bıraktım. Gördüğünüz gibi hava yine bulutlu ve yağmurlu. Montları geçirdik. Okullar açılmışken burada okullarda eğitim ücretsiz biliyorsunuz. Ve çocuklara bütün ihtiyaçları okuldan veriliyor. Bizim aldıklarımızı göstereyim şimdi. Havayı güzel bulunca havuza geldik. Beril'in okuldan verilen ücretsiz 4 kez gelebileceği bir tane havuz kartı var. Onu kullanacak son kez. Dolapların herhangi birine kilit yok. Kilitlemek isterseniz tabii ki kilitleyebilirsiniz. Ama herkes birbirine çok güven duyduğu için rahatlıkla kimliklerini, kartlarını, telefonlarını vesaire bırakıp, telefonla içeri girmek yasak çünkü. Burada dolaplara bırakıp gidebiliyorlar. Geldim biliyor musunuz? Arkadaşımın bahçesindeyim şu an. Dedi ki ben bunları yemiyorum. Çok seviyorum dedim ama bende yok dedim. Gel bizim evden topla dedi. Şu an hatta evde kendisi yok. Ben geldim. Bulaşıklar yerleşecek. Yenileri koyulacak. Yarının yemekleri yapılacak ve ben hiç konsantre olamıyorum. Konsantre olamayınca kendime kahve koydum. Balkona içmeye gidiyorum. Çok mu özledin arkadaşlarını? Hayır Ezmi. Niye? Ata nereye gidiyorsun Ata? He? Ata nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Hadi, söyle bakayım. Hadi bay bay. Ata sen nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Çok özlemiş arkadaşlarını. Tatilden döner dönmez gitmek istedi. Ben yine çamaşır, temizlik devam. Bizimkiler şimdi bisikletle kreşe gidecekler. Hava bugün çok güzel. Günlerce yağmur yağmış biz yokken kış boyu. Sadece 4-5 gün çok güzel gün oldu dediler. Komşularla konuştuk da. Bugün 1-2 gün herhalde güneşli. Şansımıza. Görüşürüz Ata. Arkadaşlarına selam söyle. Çok oyna tamam mı? Tamam. Çok mu özledin arkadaşlarını? Hadi. Hadi. Neyse o kreşteyken biz de kalan işlerimizi yapalım. Yokken çok yağmur yağmış buralara yaz boyu. Çimlerin halinden de anlayabilirsiniz ne kadar yağdığını. Şuraya bakar mısınız? Orman olmuş buralar. Biçmemiz lazım çimleri. Tatilde kitap okusunlar diye böyle bir program yapmışlar. Kitap okudukça seviye atlıyorlar ve hediyeler kazanıyorlar. Beri şimdi yeni kitaplarını almaya geldi. Buradan hediyeler veriyorlar aldığınız seviyeye göre. Hediyeler de bunlar. Kendin seçebiliyorsun ve böyle saklıyorlar böyle yerleri. Burada da yazıyorsun. Ben şu an 8'deyim. Avatar yazıyorum buraya. Burada kodlar var. Onları giriyorsunuz. Onları buldukça ekstra seviye mi atlıyorsun tekrar? Puan veriyorlar. Puan veriyor sana. Ona göre de hediye alıyorsun. Güzel bir uygulama. Çocukları böyle heyecanlı çocukları böyle teşvik ediyorlar kitap okumaya. Burası da bizim minnoş kütüphanemiz. Ben bundan aldım. Neler aldın sen Beri? Bundan aldım. Şöyle taşlardan aldım. Şu diamantlardan aldım. Sonra da şunlardan almıştın. Bilezikleri bedavaya veriyorlar böyle puansız. Şimdi yeni kitaplarımızı da aldık. Eve doğru gidiyoruz. Al bakalım. Dayı kreşten almaya geldim. Bakalım günün nasıl geçmiş bugün. Geç. Araba yok geçebilirsin. Aferin sana. Çok eğlenmiş bugün arkadaşlarını özlediği için seve seve gitti de bakalım ilerleyen günlerde nasıl olacak. Biz de şimdi spordaydık. Spordan geldik şimdi. Eve geçeceğiz. Artık bundan sonra düzenli spor yapmamız lazım. Formda kalmak ve sağlıklı yaşamak için. Bel fıtığı, boyun fıtığı hepsinden birer tane mevcut. Bu sene tatil fizik tedavilerde geçti yemin ediyorum. Parayı hep sağlığa harcadık. Yol paralarının haricinde. Düzelelim de harcadığımız para önemli değil. Ağrılarımız geçsin yeter ki. Allah herkese şifa versin. Sağlık her şeyin başı arkadaşlar. Her şey yerine geliyor. Sağlık olmadıktan sonra bir şeyin anlamı yok. Çimleri de biçtikten sonra son halini size göstereyim dedim. Tabii çiçeklerimizin bazıları ölmüş. Artık yapacak bir şey yok. Biz gelene kadar olan oldu.
Burayı böyle düzenlemiş olduk. Tabii birkaç tane daha yapmak istediğim şey var. Onları da yapınca başka bir videoda gösteririm size artık. Ama gerçekten bahçe güzel oldu şu an. Siz nasıl buldunuz? Biraz daha açıldı en azından. Alan olarak genişledi. Sonra ileride belki buraya ufak sandalye, masa atabiliriz. Ya da bu balkonu kaldırabiliriz. Daha tam emin değiliz o konudan. Balkonumuz çok büyük çünkü. Gerçi kullanırken güzel oluyor ama bahçeden çok yemiş olduk. Belki burayı değiştiririz, bilmiyorum. Yorumlarınızı merak ediyorum. Bu dönüşümlü halini nasıl buldunuz bahçenin? Fikriniz varsa, önerileriniz varsa onları da yoruma yazabilirsiniz. Her tatil sonrası geldiğim gibi yine yoğurdumu koydum. Kendim mayalıyorum. Biliyorsunuz daha önce de paylaşmıştım nasıl mayaladığımı, yoğurdumu. Bahçeden bugün meyveleri topladım. Onları da meyve suyu yapacağım. Bir kısmını buzluğa attım. Yarın iş var. Bu akşamdan yemeği yapacağız. O da orada bekliyor. Çamaşırlar katlanacak. İşim çok. Sabah fırının içinden çıkarttım bunları. Bakın bildiğiniz taş gibi olmuş. Ben bir saatten fazla bekletiyorum bazen ağzı açık şekilde. Buzdolabında bekleyecek. Ondan sonra mükemmel sertlikte olacak. Tavsiye edilir. Günaydınlar. Bugün günlerden çarşamba. Rüzgarlı ama güneşli bir gün. Atay'la yine kreşe gidiyoruz. Rutinlere hızlı bir dönüş yaptık. Yarın da hem okullar açılıyor hem de bizim işler başlıyor. İşbaşı yapıyoruz. Sonra benim okul açılacak. Sınavlar başlayacak, yine Norveççe sınavları. Burada okullar bu sene ayın 15'inde açılıyor. Haftalık planlama yapıldığı için, yani atıyorum her şey haftalık konuşuluyor burada. 33. haftada okullar açılacak deniyorsa ilk 2 günü ya da 3 günü öğretmenler yıllık planlarını, sınıfların ayarlanmasını, gruplara ayrılmasını, işte müfredatı falan konuşuyorlar, hazırlık yapıyorlar. Sonrası haftanın geri kalan gününde de okulu açıyorlar. Bu hafta da böyle Perşembe günü açılacak. O yüzden biraz garip ama öyle. Genelde okullar hafta başı açılır. Burada biraz farklı. Yarın tamamıyla rutinlerimize dönmüş olacağız. İşbaşı yapmakla birlikte zaten her şey eski sisteme dönmüş olacak. Son tatil günüm. Atayı kreşe bırakıp evdeki işleri halletmeye döneceğim yine. Yalnız Atayı bıraktığım gibi direkt arkadaşlarına oynamaya gitti. Hiç bana bile bakmıyor. Hadi anne görüşürüz dedi, gitti. Bayağı bir alıştı artık kreşe. İlk zamanlar ne eziyet çektim bırakırken, gitmek istemiyordu, ağlıyordu. Tabii biraz da dili bilmemenin verdiği şeyle alakalı bir durum. Hem benden ayrılmak istemiyordu, hem konuşamadığı için, arkadaşlara diyalog kuramadığı için gitmek istemiyordu. Şimdi çok şükür hem diyalog kurabiliyor arkadaşlarıyla, hem de hepsine çok alıştı. Zaten 4-5 tane arkadaşı var sürekli oynadığı. Onlarla birlikteler. O yüzden içim rahat. Yavaş yavaş alışıyor. Zamanla alışıyor arkadaşlar, çocuklar. Onlar için daha kolay yurt dışında yeni bir hayata başlamak. Çünkü hem dili çok çabuk öğreniyorlar, hem daha hızlı adapte oluyorlar. Bir yetişkine göre her şeyi daha çabuk yapıyorlar ve ilerliyorlar. Bizim için zor. hala da dil öğrenmekte güçlük çektiğim yerler oluyor. Konuşmakta güçlük çektiğim yerler oluyor. 6. yılı doldurduk. Ama artık aktif olarak çalışacağım için daha hızlı ilerlerim diye düşünüyorum. Yarın işbaşı. Bakalım nasıl karşılanacağım. Ben de merakla bekliyorum. Arkadaşlarımı da özledim. Ve artık orada sabit çalışacağım için, onlardan, o ekibin parçası olacağım için mutluyum. İnşallah öyle de devam eder. Arkadaşlar, hazır okullar açılmışken burada okullarda eğitim ücretsiz, biliyorsunuz. Ve çocuklara bütün ihtiyaçları okuldan veriliyor. 1 adet tablet herkesin şahsına özel veriliyor. Birden 4. sınıfa kadar ayrı bir tableti vardı kızım. 4. sınıftan sonra 5. sınıfta yeni bir tablet verildi. Ve sene sonuna, okul bitene kadar aynı tabletle, yani 7. sınıf, 1'den 7'ye kadar burada ilkokul, 7. sınıfa kadar bu tablet onda olacak. O yüzden bir şey imzalıyorsunuz, sözleşme imzalıyorsunuz. Sözleşme karşılığında çocuklara emanet olarak bunlar veriliyor. Onun haricinde defterler yine okuldan veriliyor. Hem okuma defterleri var, hem de
ödev defterleri var. Hem de not tutmak için defterleri var ayrı ayrı her dersin. Onun haricinde yine kitaplar okuldan veriliyor. İşte matematik, İngilizce, Norveççe, hangi dersleri varsa, fen bilimleri, işte sosyal bilim, bilgiler vesaire gibi bir sürü kitap veriliyor. O sınıfı bitirene kadar öğrencinin kendisinde kalıyor kitapları. Bunlar eve gelmiyor, kitaplar, defterler. Sadece ödevleri olduğu zaman getiriyorlar. Çocukların kendine özel dolapları, çekmeceleri var. Orada tutuyorlar. Yani sürekli sırtlarında çanta taşıyıp getirip götürmüyorlar okuldan eve. Sadece ödev yapacakları zaman alıyorlar kitaplarını. Bunlar tabii ki çocuklara emanet olarak verildiği için düzgün korunabilmesi için böyle kaplıkları var. Burada tabii doğayı korumayı seven ve çevre bilincinin yüksek olan bir ülke olduğundan kaplıklarımız yıkanabilir ve bezden yapılmış ve geri dönüşüm olan malzemelerden yapılıyor genelde. Bu şekilde kaplıklar kullanılıyor burada. Çocuklar bunları muhafaza ediyorlar. Tertemiz bir şekilde gördüğünüz gibi sene sonunda da öğretmenlerine teslim ediyorlar. Bir sonraki öğrenciye aktarılmak üzere. Bu şekilde bizim aldıklarımızı göstereyim şimdi. Tabii her sene çanta, kalemlik alışverişi yapmıyoruz. Bu sene kızım çantasını değiştirmek istediği için yaptık. Böyle bir çantası var. Su geçirmiyor. Kalemliği var. Suluk aldık. Bir de tabii bunu Atay'a aldım ama kızımın da var, şu an yanımda yoktu çekmek için. Çocuklar evden yemeklerini götürüyorlar. Okulda yemek yok. Kendi beslenmelerini yanlarında götürmeleri için böyle bir beslenme çantaları var. Bunları aldık sadece. Aslında işin para tutan kısmı genelde okuldan veriliyor. Bizim için para tutan kısmı ise çocukların dışarıda giydiği kıyafetler. Genelde onlara daha çok para ödüyoruz. Ayakkabıları ve diş kıyafetleri, onlar pahalı. Bizim için bütçemizi zorlayan kısmı açıkçası. Her mevsime özel kıyafet almamız gerekiyor. İşte şunun gibi ince bir yağmurluk, işte bunun gibi hem rüzgardan hem soğuktan koruyacak, işte mevsim geçişlerinde, bahar aylarında giyebileceği, kıyafetinin üstüne tura giderken kullanabileceği bir pantolon. İşte şunun gibi içi biraz daha kalın, dışı su geçirmeyen, sonbahar aylarında kullanabileceği bir şey. Kış için ayrı, yaz için ayrı. Çeşit çeşit kıyafetlerimiz var. Daha önce bunları çekmiştim zaten. Eski videolarda bulabilirsiniz. Bir de bunların ayakkabı faslı var. Çizmesi ayrı, tur ayakkabısı ayrı, kış ayakkabısı ayrı. Asıl para tutan kısmı burası. Her sene tabii çocuklar büyüdüğü için kıyafetleri de değiştirmek gerekiyor. Bunun için ya ikinci el kullanıyorum ya da indirimleri takip ediyorum. O zaman daha indirimli oluyor. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz konu hakkında. Norveç'te eğitim sistemi ücretsiz. Dediğim gibi çoğu şeyi okul karşılıyor. Bununla ilgili merak ettiğiniz şeyler varsa yoruma yazabilirsiniz. Daha detaylı bir video daha sonrasından çekebilirim isterseniz. Kıyafetleri de daha detaylı isterseniz çekebilirim. Aslında daha önceki videolarımda vardı. Hatta buraya bir yere eklerim. Eski videoda izleyebilirsiniz. Günaydın sevgili dostlar. Çok heyecanlıyım. Bugün ilk iş günüm. Birazdan işe gideceğim. Az önce Atay'ı kreşe bıraktım. Gördüğünüz gibi hava yine bulutlu ve yağmurlu. Montları geçirdik bile. Ağustos'un 15'i bugün günlerden. Hem okullar açıldı hem de biz de işbaşı yaptık. Aynı iş yerime başladım. Tatile giderken işsizdim. Döndüğümde işim hazırdı çok şükür. Aynı iş yerime başlamama rağmen sanki ilk defa işe gidiyormuş gibiyim şu anda. Çok heyecanlıyım. İnşallah çok güzel geçer ilk günüm. Aktaracağım gelişmeleri. Görüşürüz. Çeyizimi aldım, işe geliyorum. Bir sürü kıyafet var tabii. Yağmur için ayrı, normal kuru havalar için ayrı, çizmeler ayrı, ayakkabılar ayrı olunca böyle bir çanta oluyor. Tabii artık şimdi iş yerine getireceğim. Orada bırakacağım. Sürekli taşımıyorum da. Yıkamadan yıkamaya artık. Ben işe geldim bile. Görüşürüz. Evet, işbaşı yaptım bile. Burası benim dolabım. Çocuklarım bana yaptığı hediyeler. Tarçınlı su içiyorum bu aralar ödem atmak için. O zaman işbaşı. Evet, çok şükür ilk günü kazasız belasız atlattık. Saçımın başımın halinden de anlayacağınız gibi yağmur yağdı, güneş açtı. Epeyce de bir yoruldum ilk günün verdiği şeyle. Çok özlemişim herkesi. Herkes çok güler yüzle karşıladı. Onlar da beni özlemişler. Ne kadar yorulsam da yorulayım, İnsan sevdiği işi yaptığı zaman gerçekten yorulduğunu hissetmiyor. O yüzden keyifle evime döneceğim. Yarın iple çekiyorum. Görüşürüz. Ben geldim. Bulaşıklar yerleşecek.
Yenileri koyulacak. Yarının yemekleri yapılacak ve ben hiç konsantre olamıyorum. Konsantre olamayınca kendime kahve koydum. Balkona içmeye gidiyorum. Oh vallahi çıktım balkona. Hava mis. Kahvemi içeceğim. Konsantre olamıyorum işlere şu an. Biraz dinlenmem lazım. Zaten çok yorgunum. Kimler benim gibi yorumlara yazsın. 40 tane işe başlayıp hiçbirini bitiremedim şu an. Bir oraya bir oraya atlıyorum. Baktım olacak gibi değil. En iyisi bir kahve koyup dinleneyim. Ben yine duramadım tabii. Kahveyi hemencecik köpürletip yemeklerin başına geçtim. 2 çeşit yemeğimi de koyuverdim ocağa. Saat 6'yı çeyrek geçiyor. Birazdan hazırlanıp çıkacağım. Saat 7'de iş arkadaşlarımızla buluşup sinemaya gideceğiz. Bu kadar yoğunluğun arasında işten sonra onu da yapacağım. Burada da patateslerim pişmeye yakın. Et almıştık, getirmiştik Türkiye'den. Onu atacağım içerisine. İşleri bitirdim. Sinemaya koştum geldim. 10 dakika sonra başlayacak. Güya herkesten önce gelecektim. Yürüyerek ama olmadı. Bizim meşhur 200 seneyi aşkın tarihi caddemiz. Buraları hep çekiyorum size gerçi. Çok turist geliyor bu tarafa. Cadde-i Limanı falan çek. Cadde-i Limanı çok geziyorlar. Bu sene biz yokken bayağı bir festival falan olmuş. Gerçi her sene oluyor da bu sene çok kalabalıkmış. Görmedik biz ama duyumlar öyle. Geldim biliyor musunuz? Arkadaşımın bahçesindeyim şu an. Dedi ki ben bunları yemiyorum. Frenk üzümü bunlar. Ben de çok seviyorum dedim ama bende yok dedim. Ben de yok dedim. Gel bizim evden topla dedi. Şu an hatta evde kendisi yok. Ben dışarıda turdayım. Gel topla dedi arkadaşım. Onun evinden toplayacağım şunu bunları. Reçel yapacağım sonra. Kısa günün kârı, yürüyüşten dönerken bunları da toplamış oldum. Reçel yapacağım şimdi bunlardan. Çok güzel oluyor reçeli. Frenk üzümü bunlar. Bilmeyen varsa ismini de söyleyeyim. Norveç'te çok yaygın olarak bulunuyor. Doğada da bulmanız mümkün. Çoğu evin bahçesinde de var. Bazen toplamaya üşeniyorlar. Gel topla istiyorsan diyorlar. Bir kısmını yaptım. Bir kısmını da böyle şekere yatırdım. Gördüğünüz gibi. İşten geldikten sonra bir parçada marmelat reçel işleriyle uğraşıyorum. Bunu biraz daha kıvamlı yapacağım. Bu biraz daha sulu oldu. Arkadaşlar reçelimin son halini, kıvamını da göstereyim. Sonradan koyulaştı biraz. Başlarda daha suluydu. Henüz tadına bakmadım ama benden tam not alacağı kesin. Çünkü mayhoş tatları seviyorum. Sizi bilmem. Daha önce denediniz mi bilmiyorum. Frenk üzümünden reçel marmelat yapmayı. Ama tavsiye edilir. Elmalara bakar mısınız? Elma ağaçları dikmişler çocuklar yesin diye. Kıpkırmızı olmuş elmalar. Yeni parkımız burası. Şurada da elma ağaçları var. Birkaç tane küçük meyve ağaçları dikmişler buralara. Mangal yapmışlar burada gelen. Mangalını yapsın diye oturmaya kapalı alan var. Şurada da var bir alan. Salıncaklar var. Şuraya yine futbol sahası yaptılar. Beril oynuyor. Burayı hatırlıyor musunuz? Eski videolarımdan bilmiyorum. Uzun bir süre bu alanı Alcoa fabrikası, alüminyum fabrikası var Alcoa burada. Şu hemen karşıda. Onlar şantiye alanı olarak kullandılar. Bu mahallede bayağı bir kazı çalışmaları falan olmuştu. Onlardan kaynaklı yol çalışmasından dolayı mahalleliler evlerinin önünde elektrikli araçlarını şarj edemiyor diye buraya ücretsiz şarj alanları koymuşlardı. Biz de burada şarj ediyorduk arabamızı. Nihayet bütün çalışmalar bitti. Alcoa fabrikası dedi ki biz bu alanı tekrar yeşerteceğiz. İşte çocuklara park yapacağız ve mahalleliye açacağız mahallenin kullanımına. Bize sabrettiğiniz için 2 sene boyunca. O yüzden bize burayı ödül olarak hediye verdiler bu mahallede yaşayanlara. Ve çocuklar yesin diye böyle ağaçlar dikmişler. Meyve ağaçları. Gördüğünüz gibi mangalımıza varana kadar yapmışlar. Sağ olsunlar. Halka açık bir yer burası. Mahallelik kullanacak. Gelen geçen de kullanabilir. Nasıl buldunuz?
Çok ince bir düşünce değil mi? Çok da güzel hazırlamışlar her yeri. Böyle bir park oldu burası. Eski videolarımızda var buranın görüntüleri. Videonun bir yerine eklerim. Bakmak isterseniz eski haline bakabilirsiniz. Sokağa böyle kazdıkları için firma geldi buraya iki tane AC şarj istasyonu kurdu. 11 kW'lık. Böyle gelip burada ücretsiz takabilirsiniz dediler. Gördüğünüz gibi burada şarj oluyor. Havayı güzel bulunca havuza geldik. Beril'in okuldan verilen ücretsiz 4 kez gelebileceği bir tane havuz kartı var. Onu kullanacak son kez bugün. Biz paralı gireceğiz tabi. Beril sınıf başkanı gibi bir şey oldun değil mi Beril? O yüzden sana verdiler. Sınıf başkanı değil de okulda böyle sınıfım için böyle oyuncaklar çıkartıyorum dışarıda. Aktiviteler yapıyorum. Evet. Ve o artık bittiği için şimdi 6. sınıftaki şeyleri de artık yazdık ama daha sonuçları vermediler. Yani sizin bir grubunuz var, TL grubu. Orada arkadaşlarınız da dışarıdaki diğer arkadaşlarınıza nasıl aktiviteler yapabilirsiniz free minutelerinizde, yani teneffüs saatlerinde. Onlarla ilgili konuşuyorsunuz. Etkinlikler ve çıkartacağınız oyuncaklarla ilgili. Oradaki çalışmalar sonucunda katkılarından dolayı belli hediye vermişler. 4 kez havuza ücretsiz giriş hediyesi. Zaten çocuklar için çok uygun havuzda. Bize 150 kronda en son herhalde. Şu an arttı mı bilmiyorum. Bugün havayı güzel görünce havuza kaçtık. Böyle ortak soyunma adaları var arkadaşlar. Giyinme dolapları. Burada kullananlar açık bırakıyor kapağını ki daha önce kullanıldığını bilelim. Şu anda çok fazla çekim yapmayacağım. Çünkü burada herkes giyinip soyunuyor. Her an biri gelebilir. Soyunma odalarının şöyle bir özelliği var. Kapalı bir alan yok. Herkes ortak alanda giyinip soyunuyor. Ve erkek çocukları anneleriyle bir gelebilir. Kız çocukları da babalarıyla bir gelebilir. Gayet normal bir şey bu burada. Daha önce bahsetmiştim bu konudan. Şimdi uzun uzun anlatmayayım. Dolapların herhangi birine kilit yok. Kilitlemek isterseniz tabii ki kilitleyebilirsiniz. Ama herkes birbirine çok güven duyduğu için rahatlıkla kimliklerini, kartlarını, telefonlarını vesaire bırakıp, telefonla içeri girmek yasak çünkü. Burada dolaplara bırakıp gidebiliyorlar. Bunun vermiş olduğu güven hissi çok mükemmel bir şey. Anlatılmaz yaşanır. O yüzden küçük yerde yaşamanın en iyi yanlarından biri her yerin çok güvenli olması. Ama yine de tabii her yerde çiğ süt emmiş insanlar çıkabiliyor. O yüzden garantici olmakta fayda var. Tabii ki her yer %100 güvenli değil ama şu ana kadar hiç öyle bir şeyle karşılaşmadım. O yüzden güvenli bir şekilde telefonumu dolabıma bırakacağım ben de. İnşallah da karşılaşmayız. Havuzdan yeni çıktık. Girerken hava güneşliydi. Şu an çıktık. Yağmur yağıyor. Norveç'in hiçbir zaman ne zaman hava durumu nasıl olacağı belli olmuyor arkadaşlar. Her an her koşula hazırlıklı olmanız lazım o yüzden. Biz de yağmurluklarımızı alıp gelmiştik zaten yağmur yağabilir diye. Ki yanıltmadı bizi. Eve doğru geçiyoruz. Ne? Camisa. Dur ne? Mi camiseta favorita. Camiseta. Camiseta. Cartera. Dur. Mi camiseta favorita. Favorita. Ne? Favorita. Una tienda diferente. Una. Bizimkilerin akşam aktivitesi o. Ben de edit yapıyorum. Diferente.